Хьасан, яйна тӀехь я хьанал гӀо? Ас хӀинца дуьйцур-м ду, дика ладогӀалахь. ХӀорш вай ду. Вай мелла нохчийн мотт буьйцу, ткъа дуккха а оьрсийн дешнаш юкъе даьтта къамел деш. Ткъа хӀорш хӀинца кхуьуш долу чкъор ду. Цара берриг бохург санна оьрсийн мотт буьйцу. Ма бийца берашка оьрсийн мотт, нохчийн мотт бийца Ӏамаде царна аьлча, тахана вай наха олу: дӀадуьйцучух кхета ма кхета уьш, ткъа шаьш баккхий хилчхьана цара буьйцур бу нохчийн мотт олу. ХӀан-хӀа. Шайна мотт Ӏемаш дӀалаьцна мотт буьйцур бу цара. Ткъа яйна тӀехь я хьанах олу аьлча, дера олу хӀокхарах. ХӀокхарна тӀехь догӀу чкъор ду хӀорш. ХӀорш шайга дӀабуьйцучу нохчийн маттах кхета, ткъа шайна бийца кхарна ца хаьа. ХӀокхарна бийца хууш ца хилча, хӀокхаьрга бийца цхьа а хир вац. ХӀокхарна тӀехь нохчийн мотт дӀабер бу, хӀорш яйна тӀехь ехар ю. Ӏамабе, ларбе, бийца нохчийн мотт, вайна тӀехь нохчийн къам дӀадала ца лаахь.